Azul, lehna n Lmasiḥ ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet. Ad d-neddem tira iqedsen di Linǧil akken t-id-yura Matta, ixef wis 16, taṣeddart tis 13. Mi yewweḍ Yasuɛ ɣer lǧiha n Qiṣarya n Filipus, yesteqsa inelmaden-is, yenna-yasen: "Akken i d-heddren medden, d acu-t Mmi-s n wemdan?" Nnan-as: "Kra qqaren d Yuḥenna Aɣeṭṭas, kra d Ilya, wiyaḍ d Irmiya, neɣ d yiwen si lanbeyya." Yenna-yasen: "I kenwi, d acu-yi ɣur-wen?" Cimɛun Buṭrus yenṭeq, yenna-yas: "Kečč d Lmasiḥ, Mmi-s n Yillu yeddren." Yenṭeq Yasuɛ, yenna-yas: "Amarezg-ik a Cimɛun, mmi-s n Yuna, axaṭer mačči d tacriḥt akked idammen i k-t-id-isbeggnen, lameɛna d Baba yellan deg igenwan i k-t-id-isbeggnen. Nekk ad k-iniɣ, kečč d Buṭrus, yeɛni aẓru, yerna ɣef uẓru-agi ara bnuɣ tamezgida-inu, tiwwura n laxert ur tt-ɣellbent ara." Deg wayen i d-nesla akka, nwala d akken Yasuɛ Lmasiḥ yefka-d sin isteqsiyen. Asteqsi amenzu, d anwa-t netta ɣer s imdanen? Asteqsi wis sin, d anwa-t netta ɣer s inelmaden? Ṣṣenf amenzu, ttwalin akk lanbeyya d Yasuɛ Lmasiḥ. Wa yettwali-t d Ilya, wa yettwali-t d Yuḥenna Aɣeṭṭas, wa yettwali-t d Irmiya, wa yettwali-t d yiwen si lanbeyya. Ayɣer i ttwalin di Lmasiḥ akk lanbeyya? Tira di tebrat n Buṭrus tamenzut, ixef amenzu, taṣeddart tis 10, tira tenna-d: "Leslak-agi, lanbeyya nudan fell-as yerna beḥten, nutni i d-icaren ɣef nneɛma i wen-d-ittuheggan, beḥten ad ẓren lweqt akked tedyanin-nni i ɣef sen-d-yehder Ṛṛuḥ n Lmasiḥ yellan deg-sen, mi d-icar weqbel ɣef leɛtab n Lmasiḥ akked lɛezz ara t-id-itebɛen." Akk lanbeyya caren-d ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. S Ṛṛuḥ n Lmasiḥ yellan deg-sen, caren-d ɣef wayen ara yennekmalen di Yasuɛ Lmasiḥ. Asmi ara nwali Adem, ad nwali Adem n ṣṣeḥ d Yasuɛ Lmasiḥ. Asmi ara nwali Abṛaham, Abṛaham n ṣṣeḥ d Yasuɛ Lmasiḥ. Asmi ara nwali Musa, Musa yettcehhid-d ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagi Yasuɛ Lmasiḥ, mi d-yusa, yella yettmeslay d Iyahudiyen, yenna-yasen: "Tettfetticem di Tira Iqedsen, tenwam deg-s ara tafem tudert n dayem, lameɛna d nutenti i d-yettcehhiden fell-i." Llan ttwalin di Lmasiḥ akk lanbeyya. Wa yettwali deg-s Yeḥya Aɣeṭṭas, wa yettwali deg-s Icɛaya, wa yettwali deg-s Ilya, wa yettwali deg-s Irmiya. Ayagi d tidet, laxaṭer akk lanbeyya ttmeslayen-d ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. S lmeɛna nniḍnin, Yasuɛ Lmasiḥ d netta i d-ijemɛen akk lanbeyya. Adem d amerṣum, Habil d amerṣum, Abṛaham d amerṣum, Icɛaya d amerṣum. Akk lanbeyya d imerṣumen, ijmeɛ-iten-id Lmasiḥ, yalsa-ten-id d tafekka. Yusa-d ɣer Isṛayil. Ɣef wayagi ttwalin akk deg-s lanbeyya. Lameɛna aḥric-agi amenzu, ttwalin Lmasiḥ zdat-sen, ttwalin deg-s akk lanbeyya, ma ur t-ɛqilen ara belli d netta i d Lmasiḥ. Kra yella-yasen d ssebba n uɣelluy, wiyaḍ nniḍnin yella-yasen d ssebba n tnekra. Ad ken-id-ɛerḍeɣ ad d-neddem yiwet n tira di Linǧil akken i t-id-yura Luqa, ixef wis 2, taṣeddart tis 34. Cimɛun iburek-iten, yeɛni iburek Meryem akked Yusef, yenna i Meryem: "Atan aqcic-agi ad yili i kra seg wat Isṛayil d ssebba n tuccḍa, ma d wiyaḍ ad ten-id-yerr ɣer ubrid, ɣef ddemma-s ara yili lxilaf gar yemdanen. S wakka ara d-banen ixemmimen n diri deg wulawen, ma d kemm ad tejreḥ tasa-m am akken tettewwet s ujenwi." Ar ass-agi mazal imdanen mxallafen di Yasuɛ Lmasiḥ. Ur t-ɛqilen ara d anwa-t. Agdud n wat Isṛayil llan ttraǧun ad d-yas Lmasiḥ, lameɛna mi d-yusa ur t-ɛqilen ara. Yiwen si lanbeyya-igi i d-icaren fell-as d akken ad d-yas, d nnbi Icɛeyya. Ad ken-id-ɛerḍeɣ ad d-neddem taktubt n Icɛeyya, ixef wis 35, taṣeddart tis 4, ad d-ɣreɣ tira. Init i wat wulawen yemmuɣbnen, sǧehdet iman-nwen, ur ttaggadet ara. Ataya Yillu-nwen. Yewweḍ-d wass n ttaṛ, ass n lexlaṣ n Yillu, d netta s timmad-is ara d-yasen a ɣ-isellek. Imiren ad d-yuɣal yiẓri i yiderɣalen, ad ldin imeẓẓuɣen n iɛeẓẓugen. Aquḍar ad iǧellib am izerzer, agugam ad ittɛeggiḍ si lferḥ, axaṭer ad d-feggḍen waman deg uneẓruf, ad azzlen isaffen di lxali. Tira-agi tenna-d ɛinani d akken atan Yillu-nwen d netta s timmad-is ara d-yasen, yerna ikemmel-d ameslay, yefka-d limarat. Amek ara neɛqel wagi yellan d Illu-nneɣ d akken yusa-d? Yiwen wass, Yeḥya Aɣeṭṭas yella di lḥebs. Iceggeɛ inelmaden-is ɣer Yasuɛ Lmasiḥ ad t-isteqsi. Nezmer ad d-nɣer ayagi di Linǧil akken i t-id-yura Matta, ixef wis 11, taṣeddart tis 2. Ad d-ɣreɣ tira. Mi yesla Yuḥenna di lḥebs s lecɣal n Lmasiḥ, iceggeɛ-as kra seg inelmaden-is, yenna-yas: "D kečč i d win akken ara d-yasen, neɣ ilaq-aɣ ad nraǧu wayeḍ?" Yasuɛ yenṭeq, yenna-yasen: "Ruḥet, xebbret Yuḥenna s wayen i tsellem akked wayen i tettwalim. Iderɣalen ttwalin, ukrifen leḥḥun, iberṣiyen ṣeffun, iɛeẓẓugen sellen, lmeggtin ḥeggun-d, yerna imeɣban steṛḥben s Linǧil. D aseɛdi win iwumi ur ttiliɣ ara d ssebba n tuccḍa." S imeslayen nniḍnin, Lmasiḥ a s-iqqar: "Ruḥ kan ɣer Icɛeyya 35, taṣeddart tis 4, akken ad twaliḍ d akken d nekk i d winna i f d-ittmeslay Icɛeyya mi d-yenna: Ataya Yillu-nwen, d netta s timmad-is ara d-yasen a ɣ-isellek." Asteqsi wis sin i d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-d: "I kenwi, d acu-yi ɣur-wen?" Dɣa Cimɛun Buṭrus yenṭeq, yenna: "Kečč d Lmasiḥ, Mmi-s n Yillu yeddren." Deg uselmed-nni amenzu, sfehmeɣ-d d acu i d lmeɛna Mmi-s n Yillu. Mmi-s n Yillu di Tira Iqedsen, lmeɛna-s zzerɛ n Yillu, awal n Yillu. Sidi Ṛebbi d wawal-is d yiwen, mačči sin. Mi d-yenna Buṭrus ameslay-agi, Yasuɛ Lmasiḥ imiren kan yenṭeq ɣer Cimɛun, yenna-yas: "Amarezg-ik, a Cimɛun, mmi-s n Yuna, axaṭer mačči d tacriḥt akked idammen i k-d-isbeggnen ayagi." A gma, a weltma, Lmasiḥ ur teḥwaǧeḍ ara ad t-twaliḍ, laxaṭer llan yakan wigad i t-iwalan, lameɛna ur t-ɛqilen ara. Ihi, nekkni neḥwaǧ ad t-neɛqel d anwa-t. Akken ad tɛeqleḍ d anwa-t, ilaq-ak abeggen, awḥi, ilaq-ak la révélation. Di tektubt n Laṣel n ddunit, ixef wis 18, taṣeddart tamenzut, tira tenna-d: "Ameɣlal iḍher-as-d i Abṛaham di tsufa n Mamri, mi yeqqim ɣer tewwurt n uqiḍun-is deg uzal qayli, yerfed allen-is, dɣa iwala ɣer zdat tlata n yergazen teddun-d ɣur-s. Mi ten-iwala, yuzzel ɣer tewwurt n uqiḍun-is, imugger-iten, yesǧed zdat-sen, yenna: Di leɛnaya-k, a Sidi, ma ufiɣ lemzeyya ɣur-k, ur ttɛeddi ara mebla ma tḥebseḍ s aqeddac-ik." Abṛaham yesɛa abeggen, yesɛa la révélation belli ɣas akka tlata n yergazen i d-ibeddden zdat-s, lameɛna yenna-yas: "A Sidi", mačči a Syadi. Di Laṣel n ddunit, ixef wis 19, tira tamenzut tenna-d: Sin n lmuluk-nni wwḍen ɣer temdint n Sudum tameddit n wass. Luṭ yella yeqqim ɣer tewwurt n temdint. Mi ten-iwala, yekker imugger-iten, dɣa yesǧed zdat-sen, yenna-yasen: "A syadi." Luṭ ur yesɛi wara asebgen. Ass-agi ad nwali llant snat n leṣnaf n tmezgidiwin. Tamezgida yettcabin ɣer Luṭ, ur yesɛin ara asebgen, ur yesɛin ara awḥi. Nwan Ababat d Umemmit d Ṛṛuḥ Iqedsen d tlata. Tella daɣen tmezgida icuban ɣer Abṛaham, iwalan tlata yergazen, lameɛna yenna-d: "A Sidi." Yasuɛ Lmasiḥ di Linǧil akken i t-id-yura Matta, ixef wis 28, taṣeddart tis 19, yenna-d: "Ruḥet rret leǧnas merra d inelmaden, sɣeḍset-ten s yisem." Lmasiḥ ur d-yenna wara s yismawen, yenna-d s yisem, yiwen yisem. Ababat yesɛa isem, Amemmit yesɛa isem, Ṛṛuḥ Iqedsen yesɛa isem, lameɛna isem-igi d yiwen. D anwa-t yisem-igi? Ilaq ad tesɛuḍ asebgen. Tira Iqedsen di Lecɣal n Ṛṛusul, ixef wis 4, taṣeddart tis 11, Tira tenna-d: "D Yasuɛ i d aẓru-nni i tḥeqrem kenwi, ay ibennayen, yuɣal d aẓru n teɣmert." Leslak ur d-ittekk ara seg wayeḍ, ala, ur d-ittunefk ara i yemdanen yisem nniḍen di ddunit swayes i ilaq ad nettusellek. Amin. D aseɛdi i telliḍ kečč a gma, d taseɛdit i telliḍ kemm a weltma, yesɛan asebgen n yisem i ɣef d-yemmeslay Yasuɛ Lmasiḥ. A gma a weltma, asmi d-yeṭṭef Cemɛun Buṭrus abeggen d anwa-t Yasuɛ Lmasiḥ-agi yellan zdat-s s tidet. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yas: "Nekk ad k-iniɣ, kečč d Buṭrus, yeɛni aẓru. Yerna ɣef uẓru-agi, ɣef ubeggen-agi i k-d-yettunefken, ɣef la révélation, ara bnuɣ tamezgida-inu." Yasuɛ Lmasiḥ ur yebni wara tamezgida-ines ɣef umdan. Xaṭi. Yasuɛ Lmasiḥ yebna tamezgida-ines ɣef la révélation, ɣef ubeggen. A gma, a weltma, ay aseɛdi-k, ay aseɛdi-m, kemm, kečč yesɛan ass-agi asebgen n yisem-agi. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.